Baino mbabore tia karotore Kakamega bakabori president mbatagete university igana mira president igaitaba kirege nte president yagara yatebire igoge ko ganda sem minister usikanete kwali keruru bongege ndege ko parekane ngali keruru bongege president yantena nenge university yabe county ya Nyamira na nje ngali keraba esimiwa baba chumbe bons pamoja ne gavana ne senator nkabatebi umera na mumerane muiwane nga yao karaki bahumeranire tindanga na machibu lakini na nje asinge njunkuru wabuna nkonya koibuga kero umwe wangu sete kujia samaya mumete story ya Solomon na mungnoria ubwatu mwana wa bakagenda mubere ngatero makotanga noyo oyo mutale ndugweke nanga tabanga tubutona negakiga lakini uliyo rengi na gatabanga koranje tibo mwana bichabe moyo osebon bona ko basinyiru ngatumota kitengore mwantire na mwenje bieta mwangire bibaga bichabe Nyamira tingira kisi gosande mwantire kumaranje ntuwa okaraneke na kinare tere vice chancellor yane ngabantu ba Nyamira requirements state university nkiro nincenga baishimiwa nga egento togotaka tumene wanse university egekere 1 2 3 na tumoyo kuchunguza chinse motions erinde senate ya umerane na ende kutumande commission for university education ekero mwana naro endege mutagitigete kiagera getaje ti machobuko ukorwo kugandande na ende makarora tigama chokiane gamuta umwako yoyo wanda kita kora me university ya kore ya chakire ga kumwancherani mwancherani to kore yo linde bono kero president yogocha kaliero na inde gocha kwa mwanga ngabono igari ntoto ke soye president ase bintelime ekebono abana ba minto ba korine na mwangire rusa gentlemen a team ko university ya Kisi Ntume Commission for University Education guna bako ngama chiwe ndo karakinanga aliye national polytechnic wana mwabuli mwishonde ekirubugetai na endelero tibe atinege ndoge ku national polytechnic ngendo Kenya machiwe karonde military education na teba ngatingo ni tendiko be university eli arona kana ngatindo jendi mbaye chibu gara kinye chinde kunango ta report yo vice chancellor ya Kisi University Professor Ugechi unakonyora report ya Commission for University Education a wiki wotanoira nonda wanonkwamwa mwanderane nga uno kunari kubuli ndugu yanega Nyamira nga nugatobari wandenga gabwate eka 14 ne university ketaka musi ona numuru ni wana morore igo kumaranche takuba kwani mufaisha takuba kwani bono yako bakwanya umwako yoyongo appointed principal ngoja gutendere university era agana mira bakwani byamana waziri abantu babintu banyamira byamara mwensi waziri ototebire buya naki university yako chakobekwa intumune university ekarato tebetinga president ya Samoei Ruto otebire ko nyandura university ntwachaka ne committee committee ya chirekera ase alesmu atebeta report ya committee yeyo ibanyega nyite mamyende ekana nyore report yeyo nyito mebukia sako commission for university education bachiche baligererie balente report yeyo anamonte karabia kalinga ndiko toko chatonyega mbeka kalinga toko jega mbase chi assembly cheito asegete nale na ande president no ya rinkuru ngakiyo bakatayango takabali university ekomini kare yeke toro bakata wol mo boy sena bitine bisa ini abaya ya tayo ikoto gato konya ne muna wasiri ato tebia aenda asegete bakagena na wala bakata gu president ka batay na bayri university koru mwaka 2007 banakana kungusana na iga university ya chaka umwaka wa 2017 kwa 2007 mpaka 2017
igo muna waziri atebe na muna mwanchire nga totegerere report ye yechechi ete tangoro ebyonsi ntuno otole muna university ya Kisii ande gento kende onde ta bangaine nga no wata ngi university echiko hotel no university ekarugu chake university igo kuira bali ba the best about chaka kwa ira no ne chisha chimtabu no ne chimesa na kadhalika university itagira kwa ile ndiko ngi abantu boko bara bakonye ndo hangera abintu bile byonsi kutranje tugwatrane n'abagusi tugwatrane n'abaziri amangana yonse ya saundi yamu. Asante igo university ngo narambro mwaka oyo report gune kurwa Somali Commission for University Education ego jase minister oya atira asende mwangaire liba ali uko yoko amwa ndera ko seti kwana bona for example muna bona nganya mira sei ga mwatebire etawuni netakere ku Spain onye nitira monta gete boigo etawuni etipandiga so that nyamira nero eroka netawuni ya naende waziri abantu point bawo kwa ne yekene because university akabaira that is the truth ya akabaira ya lenge branch ya lenge geta that time egasie kwa ne yende ya lenge tigasie kwa ngalichimye chirange ege ntogyuka ndeta barai ndimo kwa na bananchi kwa bategekene aseki toka bogetutu mwatera university kwa urirwe etakero cha ngabo bogetutu toka North Mugirango mwatera university etakero cha North Mugirango toka saba ntaba West Mugirango nani mwa bateri etakero toka West Mugirango yakungaina bananchi bateri university etakero toka pamanya mapema kwa sababu wame tokaje bateri kene pamanya mapema you know ege ntoke konge chia kekeringa tibese chiro chire tayari chitekiri kwa gachi university lakini wale ndokero etomuchia saraba na nchi obongo nga West Mugirango etakire nga North Mugirango etakire nga kitutu masabe etakire tige koso mitata abantu aba emyake kwa ele myake kumnyoko bwango myake tanere na nko soka chigari go imari mara mote yabantu likuwa soka chigari go bate yabantu koso wame to wake aya ekende ekero akwane le university mheshimiwa Steve njelero ntariko ba challenge asili omugako yukarazinere mu waziri wa education mugako maneno over control of budget ya 600 billion budget ya minimum 600 billion muno okora wikaranza mu mheshimiwa Steve kadi maikina ayo maikina kyoko ni byao moechi skuru no nyeni sana abe kereti milioni komi ekikere mwango ngeta ikidibete ngeta ikisiasa ekingeta ikisiasa ngeta ikidibete aira se tutelele gati skuru chile changera ono aye Steve no mosani onega ono rakini no kwaje tepunge tiganga ukuyeri na kiri te yoko chuma bwanga bwana wote wana wame to ere byaba sere mbe mbobende wasembu yande